Hai, welcome back to my channel. Balik lagi sama Nanta di sini. Dan di video kali ini aku mau nge-review dan menceritain real testimoni aku setelah pakai produk yang bener-bener ini menurutku bagus banget. Apalagi bisa jadi pencegahan buat anak kita kalau mau terhindar dari yang namanya flu. Nah, apa produknya? Yaitu ini. Ini adalah Respimer. Jadi ada dua ya. Ini nasal hygiene. Jadi ini untuk rhinitis cold prevention. Dan satu lagi untuk decongestant. Jadi ini dua produk tapi beda. Secara fungsional tuh sama tapi beda gitu ya. Maksudnya beda, diperuntukkan untuk keadaan anak yang berbeda. Kayak misalkan anak kita sedang bapil berat banget gitu, kayak banyak hidungnya tersumbat kayak gitu kan, pokoknya lagi batuk pilek berat gitu, kita bisa pakai yang ini, decongestant ini, decongestant. Tapi kalau untuk yang daily ya, untuk mencuci hidung secara daily kayak gitu kan, ini bisa pakai yang ini untuk pencegahan. Jadi sebenarnya aku udah pakai, tapi aku masukin lagi ke kotaknya biar kalian bisa lihat jelas package kotaknya itu seperti apa. Dan ini aku akan buka. Nah, dia kayak gini loh mams, tuh. Dan dia dalam satu packaging kayak gitu, dia ada dua gini pisah ya. Untuk ini tutupnya ya, untuk nozzle spraynya, dan ini dia isinya gitu. Jadi ketika kita aplikasiin kayak gitu kan, kita aplikasiin ke anak kita gitu ya. Setelah kita selesai pakein ke anak kita, kita boleh ambil lagi tutupnya ini, lalu kita cuci bersih dan dibilas dengan air hangat ya, supaya ya tidak ada kotoran yang nempel lah ya, dan supaya tetap steril juga alatnya gunakan untuk selanjutnya. Nah, untuk dua produk ini bisa digunakan untuk usia 1 bulan ke atas ya, dan ini dari usia 0 sampai dengan 2 tahun. Jadi artinya ini bisa dipakai untuk newborn, untuk yang anak di bawah 1 bulan tuh bisa pakai yang ini. Dan ini juga diperuntukkan untuk anak-anak mungkin yang sudah mengalami bapil ataupun flu yang berat, kayak misalkan hidungnya lagi tersumbat, dia susah napas gitu ya, karena banyak sumbatan ingus ataupun lendir di hidungnya. Jadi kita bisa bantu untuk menggunakan yang ini nih, decongestant. Sedangkan untuk daily nasal hygiene, untuk penggunaan daily bisa pakai yang ini sih buat anak kita mams. Dan ini tuh 100% dari bahan alami ya, dia dari seawater, jadi benar-benar aman banget. Dan ini juga merupakan produk nomor 1 terbaik di Eropa sebagai nasal hygiene. Nah, untuk cara penggunaannya, mams bisa menggunakan Respimer ini ke anak kita. Jadi penggunaannya pertama tuh kepala anak tuh dimelengin dulu, kemudian semprot di salah satu hidungnya, nanti cairan Respimer ini dan juga berikut lendirnya akan keluar di hidung yang sebelahnya gitu. Jadi aku bakalan tunjukin gimana aku praktekin ke anak aku. Pemakaian yang pertama, bersihkan dulu tutupnya, lalu miringkan kepala anak, lalu semprotkan dan tunggu 1 detik. Dan dilanjut untuk pemakaian di arah yang berbeda, dan kemudian dudukkan anak dan tinggal lap aja dengan tisu atau kain basah untuk hidung yang telah mengeluarkan lendir.